Nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo maono muli ndi ine Romeo Umari kumapoyamba nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera akhala nawo pamwambo okhazikitsa bungwe latsopano lodziwika kuti SKC Foundation. Boma lati chaka chino liyamba ntchito yopakaphula msewu wa Thabwa East Bank m'boma la Chikwawa. Boma ladetsa kugwiritsa ntchito maplastiki opyapyala. Munkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera akhala nawo pamwambo okhazikitsa bungwe latsopano lodziwika kuti SKC Foundation mawa lachiwiri ku Bingu International Convention Center BICC mu mzinda wa Lilongwe. Ofalitsa nkhani za nyumba ya boma Anthony Kasunda atsimikiza za nkhani. Iwo ati Dr. Chakwera komanso Madam Monica Chakwera akhala nawo pamwambo atayitanidwa ndi Madam Mary Chilima amene akutsogolera bungwero. Akasunda akufotokoza. Ndikhoza kutsimikiza kuti wolemekezeka president a dziko lino komanso mayi wa fuko la dziko la Malawi avomera kukhala nawo pamwambo okhazikitsa bungwe la SKC Foundation. Iwo atalandira kuyitanidwa kuchoka kwa mayi Mary Chilima kuti akufunitsitsa kuti a president komanso mayi wa fuko lino akakhala nawo pamwambo umenewu umene ukachitikire ku BICC lachitatu lino. A president komanso olemekezeka mayi wa fuko lino akuchitenga chimenechi kuyitanidwa kumeneku ndi mayi Chilima ngati chinthu cha ulemu waukulu kwambiri, chifukwa iwo akufunitsitsa kuti akhala nawo pamwambo ngati mwayi wapadera okatsindika kuti malemu Saulos Chilima ndi chitsanzo chabwino chakudzipereka kutumikira dziko lako munthu, ndipo aliyense akhoza kuvomereza kuti moyo wawo onse Chilima adagwira ntchito zotukula dziko la Malawi. Ndiye president tikhoza kunena ndithu kuti lachitatu lino akakhala nawo pamwambo umenewu ku BICC pamene analandira kuyitanidwa ndi mayi Mary Chilima. Msonkhano ulipo mawa lachitatu. President Dr. Lazarus Chakwera ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera ati ndokhumudwa ndi imfa ya mtsogoleri woyamba wa dziko la Namibia Sam Nujoma. Muchikalata chimene atulutsa mu ofesi ya president ndi kabineti ati iwo akupepesa kubanja komanso anthu a mdziko la Namibia kamba ka imfa ya Nujoma amene adamenyera ufulu wa dziko la Namibia kukhala lodzilamulira palokha. Anthu osiyanasiyana akupitiriza kukhudza imfa ya mmodzi mwa akatswiri olutsa mawu mdziko muno a Lucius Chikuni. Achikuni amwalira la Mulungu pa chipatala cha Moyo Wathu mu mzinda wa Blantyre. Malemuwa anakhalako mulutsi komanso mkulu wa Malawi Broadcasting Corporation MBC. Achikuni anatumikiranso ngati kazembe wa dziko lino mdziko la United States of America. Mzimu wawo usemu mtendere. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Osi wati bungwe la zaumoyo m'mayiko ena akumvuma pakati ndi kumwera kwa Africa la ECSA ndilofunika kwambiri polimbana ndi mavuto osiyanasiyana okhudza zaumoyo. Dr. Osi amayankhula mu mzinda wa Lilongwe potsogolera msonkhano wa nduna zaumoyo za mderali. Mayeso Chikhadzula ali ndi ripoti. Msonkhano wa namba 74 unabweretsa pamodzi nduna zaumoyo m'mayiko asanu ndi anayi, akuluakulu a ntchito zaumoyo, adindo osiyanasiyana komanso anthu ndi mabungwe ochokera mchigawochi omwe cholinga chake nkugwirana manja pothana mavuto osiyanasiyana zaumoyo omwe mayikowa akumana nawo. Mawu ake potsekulira msonkhanowu, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Osi atigwira ntchito limodzi nkofunika kwambiri pothana ndi mavuto osiyanasiyana okhudza ntchito zaumoyo. Mwazina Dr. Osi ayamika nduna zaumoyo m'mayikowa pogwira limodzi ntchito yothandizira anthu a m'mayiko awo. Dr. Osi anati matenda saonamalire choncho nkofunika mayiko adzigwira limodzi ntchito polimbana ndi matenda osiyanasiyana. Iwo anatsindika kufunika kukhala mapulani abwino owunika za mtsogolo pa nkhani yolimbana ndi matenda osiyanasiyana. Mawu ake nduna zaumoyo kuno ku Malawi akhumbiza Kandodo Chiponda apempha mayiko kuti apitirize kugwirana manja polimbana ndi matenda osiyanasiyana. Iwo anatsindika kufunika kuti mayiko ambungweri apitirize kugwirana manja pothandiza
kuphunzitsana mwino ndi ntchito zosiyanasiyana za umoyo. Cholinga chencheni kumano mene kuti tizikambirana ngati buloko limodzi olo ngati manebasi tizikambirana kuti nkhani za umoyo zuyenda bwanji m'mayiko mwathu. Inu mudziwa kuti kamakamba nkhani ya matenda saonanso kuti ayi apa boda ndiyotseka ayi zikativota ife akati ku Malawi kolera upezatso ku Zambia kolera ku Tanzania so kolera usonyeza kuti matenda amene amativuta zambiri ku nkhani za umoyo zimakhala zofanana. N'chifukwa chake tinabwera pamodzi nkupanga bungwe limene timati EXA. Bungwe ili linayamba 1974 tukamba pano chino chaka cha 51 chaka chatha tinasangalala kuti takwanitsa zaka 50. Chinanso chimene timalimbikitsana nkhani za maphunziro madokotala athu manesi athu kuti tiphunzitse zina timati ma specialist fwa munthu umatakhala nesi koma tifuna kuti mwina iwe ukathandiza anthu odwala kansa ndio umafunika kuphunziranso maphunziro ena apaderadera. Ogwirizira udindo wamkulu wa bungwe la East Central and Southern Africa Health Community EXA HC Asibosiso Sebanze anatsindika kufunika kugwirana manja polimbana ndi matenda osiyanasiyana kuphatikizapo chifukwa chachikulu cha TB. Asibanze anati kuyambira bungwe lalikhazikitsa chaka 1974 bungweli lakhauthanzira kwambiri kuti mayiko adzigwire ntchito limodzi pothana ndi mavuto osiyanasiyana pa ntchito za umoyo. Iwo mwazina atsimikizira anthu a mayiko omwe ali pansi pa bungweli kuti atipitiriza kugwira ntchito yokweza ntchito za umoyo. Bungwe la EXA adalikhazikitsa mcholinga chofuna kulimbikitsa ntchito za umoyo pakati pa mayiko komanso kupereka kuthekera pakati pa anthu ogwira ntchito za umoyo m'mayikowa. Mayiko omwe ali pansi pa bungweli nkuphatikizapo Kenya, Lesotho, Mauritius, Eswatini, the United Republic of Tanzania, Uganda, Zambia, Zimbabwe komanso Malawi. Msonkhanowu ukuyembekeza kuunika ntchito zosiyanasiyana kuphatikizapo ntchito yopereka kuthekera pakati pa anthu ogwira ntchito za umoyo pa nthawi yomwe kwagwa matenda osiyanasiyana adzidzidzi. Msonkhano wa masiku atatu ukuchitika ndi mutu woti kuyang'ana chitsogolo pamene bungweli lakwanitsa zaka zoposa 50. Mwazina pa msonkhanowu akhazikitsa ndondomeko zomwe bungwe likhale kugwiritsa ntchito kwa zaka 10 zikudzazi. Ncholinga choti ndondomekozi zikhale mulozo pa ntchito za bungweli mzaka 10 zikudzazi. Mayeso Chikhadzula, MBC Lilongwe. Boma lati chaka chino liyamba ntchito yopaka phula mu msewu wa Thabwa East Bank m'boma la Chikwawa. Nduna yona za maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe yemwenso ndi mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress MCP Richard Chimwendo Banda ndi amene alankhula izi kulifuzu mdera la Traditional Authority Makhwira m'boma la Chikwawa kumene amapangitsa msonkhano wa ndale. Simeon Boyce wadza ndi zambiri. Amamufira chakwera kuno ku East Bank angopanga chonchi. Amamufira chakwera angopanga chonchi. Amamufira chakwera. Pimbi la anthu lasonkhana kulivuzu mphepete mwa msewu wa ku East Bank m'boma la Chikwawa pa msonkhano wa ndale omwe wakonzedwa ndi mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Richard Chimwendo Banda. Mawu awo a Chimwendo Banda atsimikizira anthuwa kuti boma lipitiriza kupereka thandizo la chakudya pofuna kuthana ndi njala yomwe yakhudza derali potsatira ng'amba komanso anamondwe osiyanasiyana. Uthenga waukulu kwambiri unalota alimbikitsa anzatuwa kwa zaka tsopano akhale kumana ndi zipsinjo masakoni onse amene abwera mdziko muno akuwakhudza. Chimene chikuchitika kwambiri tsopano ndiye kuti chaka ndi chaka umphawi kupitirirabe komanso mukaonetsetsa mukaona kunena kuti ngakhale chaka chinocho chakudya chawo chimene amadadzale chakanika kangapo konse kukhala njalabe kabweretsera chakudya china koma tikuwauza kuti achakwera sawasiya achakwerawo apatsabe chakudya. Pa nkhani ya chitukuko cha msewu wa Thabwa East Bank, nduna yoona za maboma ang'onoyi yati mudongosolo la chuma la boma la chaka chino mpaka mkatikati mwa chaka chamawa ayikamo ndalama zomwe azigwiritse ntchito pomanga msewu wa phula. Nkhani yaikulu kwambiri kuno ku East Bank ndi nkhani ya msewu. Tawatsimikizira kuti msewu umene wakhala ukuwavuta kwa zaka zambiri msewu umenewu tiyesetsa kuti amangire chaka chino tiyamba mbajeti imene kubwerayi kuti msewu umenewu tiuyambe. Pali zambiri zimene achakwera akonzera anthu akuno kumapeto timalimbikitsa chipani chathu. Chipani ichi nchamphamvu chimadalira zigawo za nthambi za m'madera kunoko tinazo zigawo zambiri timalimbikitsa akhala jakapu achikonzekeretso chisankho chimene chikubwerachi.
ena mwa anthu odziwika omwe anali nawo ku msonkhanowu ndi phungu wa dera la kumpoto kwa boma la Chikwawa yomwenso ndi nduna yoona zachilengedwe a Owen Chomanika, nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu, komanso mkulu wa chinyamata mchipani cha Malawi Congress a Baba Steve Malondera. Pa msonkhanowu chipani cha MCP chalandira mazana a anthu omwe atuluka mchipani chotsutsa cha DPP. Kuchokera kuno kuchikwawa ndine Simeon Boyce. Nduna ya zachitetezo cha mdziko a Ezekiel Ching'oma yapempha anthu a mboma la Nsanje kuti apitirize kulemekeza Malemu Gwanda Chakwamba amene anakhalapo president wa chipani cha Malawi Congress MCP ndipo ankagwira ntchito yotamandika kuyika maziko a chipanichi mderali. Iwo alankhula izi pa Fatima pamene amamaliza ulendo wawo ocheza ndi akuluakulu osiyanasiyana mboma la Nsanje. Aching'oma apempha anthuwa kuti apitirire kukhala pambuyo pa President Dr. Lazarus Chakwera ndi chipani cha MCP pokumbukira Malemu Gwanda Chakwamba. Zambiri mulipotiri. Ankhula pa sukulu ya sekondari ya Fatima Community pomwe atsogoleri a zipembedzo, anthu ochita malonda, mafumu, ogwira ntchito zaboma ndi akuluakulu ena anasonkhana. Aching'oma atsindika kufunika kwa mgwirizano pa ntchito yolimbana ndi mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Iwo atsimikizira anthuwa kuti Dr. Chakwera adzipereka potukula boma la Nsanje komanso dziko lonse. Apa Aching'oma apempha anthuwa kuti apitirize kulemekeza a Gwanda Chakwamba omwe anakhalapo mtsogoleri wa chipani cha MCP pokhala kumbuyo kwa chipani cha Malawi Congress. Ndunayi yati ndiyokhutira ndi chidwi chochuluka ndi kuchuluka kwa anthu omwe amabwera ku misonkhanoyi. Boma la Nsanje lili ndi ma constituency 5 and ma constituency onse ndayendera. Constituency yomaliza ndi inoyo ya Nsanje North and ndikhoza ntokutsimikizirani kuti anthu amvetsetsa uthenga umene natengera uthenga kwafotokozera mmene boma likugwirira ntchito zimene a president athu okondedwa Dr. Lazarus Chakwera akupanga komanso zimene atapange. Komanso ndimangowaunikira kuti ma elections akubwerawa onsewa anthu tikhale nawo limodzi. Ndinokondwa kwambiri chifukwa anthu sokunoko andilanda bwino ende anthu onso ndokondwa ndipo ndili ndi chikhulupiriro kuti mauthenga amene ndabweretsera anthu alandira ndipo agwiritsa ntchito. Boma la Nsanje lili ndi anthu pafupifupi 148,000 omwe alembetsa kuti atenge nawo gawo pa chisankho mu Seputembalamu. Blessings Chereuka, MBC Nsanje. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali. Tientonenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera akhala nawo pamwambo okhazikitsa bungwe latsopano lodziwika kuti SKC Foundation. Boma lati chaka chino liyamba ntchito yopakaphula msewu wa Thabwa East Bank mboma la Chikwawa. Boma laletsa kugwiritsa ntchito maplastiki opyapyala. Popeterera nkhanizi, boma laletsa kugwiritsa ntchito maplastiki opyapyala kuyambira lolemba sabata ino. Izi zikutsatira chigamulo cha bwalo la milandu chimene chinanena kuti odandaula pa nkhani amangogwiritsa ntchito khoti molakwika. Mlembi wamkulu mu nduna ya zachilengedwe a Yusuf Mkongula wanena izi ku Lilongwe pa msonkhano wa atolankhani ofotokozera momwe ndondomeko yoyamba kugwiritsa ntchito chigamulochi iyendere. Margaret Mapando wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe, mlembi mu nduna yoona zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo a Yusuf Mkongula anati kupanga komanso kugulitsa maplastiki opyapyala ndi mlandu ndipo amene apezeka kuchita izi adzilandira chilango choyenera mlanduwu. Amkongula ati undunawo pamodzi ndi bungwe la Malawi Environment Protection Authority MEPA akhala kuchita kauniuni komanso kudziwitsa anthu zakuipa kogwiritsa ntchito maplastiki opyapyala. Amene apezeke ndithu alandira zilango zosiyanasiyana. Pali zilango monga ngati munthu ndithu akapezeka olakwa kupita ndithu ku ndende ukagwira ntchito yakalavulakaka
ndithu mwina kuyambira miyezi 3 mapita kutsogoloko malingana ndi mmene mulanduwo ulili. Komanso pali zilango zina zimene ifeyo timayesesa kuti mwina ngati ndi amene mwina akugulitsa zinthu kapena amene akupanga kaya ndi factory kaya ndi kampaniyo tiyitseke kuti isagwirenso chile malamulo amalola ndithu. Ngakhale mwina kulandanso zipangizo zopangira zinthuzo, ngakhale mwina kulandanso mapepala opyapyalawo amene wapezeka nawo kuti zachilengedwe zisamalike. Mkulu wa bungwe la Malawi Environment Protection Authority MEPA Dr. Wilfred Kadewa wati bungwe la MEPA ligwira ntchito ndi mabungwe okhudzidwa ndi cholinga choti azipereka mauthenga okhudza kuipa kogwiritsa ntchito maplastiki opyapyala omwe akuti amaononga chilengedwe. Akadewa alimbikitsa anthu mdziko muno kuti adzigwiritsa ntchito zikwama zonyamulira katundu kapena mapepala omwe saononga chilengedwe. Message yomwe tikupereka pakali pano kuti anthu adziwe kuti kwachitikanji ku Malawi kuno, koma nkhani inayambira pakale pa 2015. Pakhala pakuyikidwa zosindikiza mu newspaper komanso ma radios kuyambira kumbuyoko, ndipo zimene zizipitirira kuti amalawi adziwe kuti kuchitika chani komanso kuti adziwe kuti udindo wawo ndi otani. Izi zipitirira kudzeranso ku maskulu kuti ana aphunzitsidwe azidziwa kuti udindo wawo ndi otani pa nkhani yomwe tikukambayi. Boma linaletsa kupanga komanso kugulitsa maplastiki opyapyala mchaka cha 2015, koma makampani ena omwe amapanga maplastikiwa anatenga chiletso ku bwalo la milandu zomwe akuti zachititsa kuti kukhazikitsidwa kwa lamuloli kuchedwe. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Nduna yoona zoti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo komanso chisamaliro cha ana a Jean Sendeza ayamikira boma ndi anthu a dziko la China chifukwa cha thandizo losiyanasiyana limene amapereka ku dziko la Malawi. Asendeza amalankhula zimenezi ku Lilongwe pamwambo wokondwerera chaka chatsopano kwa anthu a ku China. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Anthu mazana a dziko la China kuphatikizapo akuluakulu a bizinesi komanso makampani osiyanasiyana anasonkhana kumalo otchedwa Grand Business Park mu mzinda wa Lilongwe kumene amakondwerera chaka chatsopano cha dzikolo. Pamwambowo nzika za dziko la China zinaonetsa chikhalidwe chosiyanasiyana chakwawo kuphatikizapo zakudya zimene amadya, komanso inali njira imodzi yokondwerera ubale wabwino komanso wamphamvu umene ulipo pakati pa mayiko a Malawi ndi China. Malinga ndi mkulu wa Zhejiang Chamber of Commerce Ashan Jianping, zimenezi zikutheka chifukwa cha mfundo ya president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera yotsekula makomo a dziko lino kuti nzika za mayiko ena zimene zikufuna kudzakhala komanso kudzachita bizinesi zikhale momasuka. Ndipo mmawu ake nduna yoona zoti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi komanso za chisamaliro cha ana a Jean Sendeza anayamika boma komanso anthu a dziko la China chifukwa cha thandizo limene akhala akupereka ku dziko la Malawi kudzera kuzachuma komanso ntchito zosiyanasiyana zomangamanga, komanso koposaposa thandizo limene a business a dziko la China amapereka ku dziko lino makamaka m'malo amene akusamalirana amasiye. Pamenepa a Jean Sendeza anapempha makampani ena mdziko muno kuti atengerepo chitsanzo chabwino chimene makampani aku China akuchita pomakumbukira kusamalira ana ovutika makamaka amasiye. Ubale umene ulipo pakati pa China ndi Malawi ndi ubale wabwino kwambiri. Umbali ya chuma, mbali ya mathandizo osiyanasiyana. Ngati kunduna umene umayang'anira kusasiyana pakati pa mayi ndi abambo komanso chisamaliro cha wanthu akhala kutithandiza kwambiri dziko la China makamaka malo amene timasungiramo ana amasiye. Ndalama zimene zapezeka pamwambo umenewu azipereka ku malo awiri osamalira ana amasiye monga Amitofo komanso Mtendere Orphan Care ya ku area 23 mu mzinda wa Lilongwe. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Konsolo ya mzinda wa Mzuzu yati mogwirizana ndi mabungwe osiyanasiyana ikulimbikitsa ntchito zosamalira mitengo ndi nkhalango zozungulira kuti mzindawu ukhalenso wobiriwira monga unalili zaka zam'mbuyomu. Mfumu ya mzindawu a Brian Nyasulu wanena izi pa bwalo la masewero la sukulu ya sekondari yoyendera ya Nkhorongo pamene amakhazikitsa ntchito yodzala ndi kusamalira mitengo ya chaka chino. Chimwemwe Milulu wadza ndi zambiri. Mzinda wa Mzuzu uli pa mapiri a Vipya ndipo nzaka zam'mbuyozi udazunguliridwa ndi nkhalango monga yakaning'ina ndi zina anthu asanayambe kudula mitengo mwachisawawa mozungulira mzindawu. Pa nthawiyo mzindawu
unali wobiriwira chaka chonse, ndipo mphepete mwa misewu munali mitengo yomwenso imaonjezera kukongola kwa mzindawu. Koma tsopano nyengo ya mzindawu idasintha ndipo kubiriwira konse kunatha. Meya wa mzinda wa Mzuzu Brian Nyasulu wati khonsolo yawo ikuyesetsa kubwezeretsa kubiriwira ndi kukongola kwa mzindawu podzala ndi kuteteza mitengo. Anthu ambiri adula mitengo yambiri kwa basi andi kunali benso zikuoneka ngati kunali benso zoti tibwezerese mitengo imene adulayo. The exercise iyi kuthandiza athu ndithu kuti tionesese kuti tidzale mitengo yambiri kuti tichite replace aja anadulidwa aja. Mkulu wa bungwe la Malawi Housing Corporation ku chigawo cha kumpoto Mariana Banda wati mitengo ndiyofunika kwambiri pa ntchito yawo yomanga nyumba. Ntchito zathu timamanga nyumba ndiye timaona kuti chilengedwe nchofunikira kwambiri kuti kumanga nyumba kwathu kusamakhale kovuta, so ndizofunikira kwambiri moti kwa chaka ndi chaka timayesetsa kuti dziko lonse la Malawi tidzale mitengo. Mmodzi mwa achinyamata Krala Msiali yemwe anayimira bungwe la National Youth Network on Climate Change komanso Go Green Save the Environment akulimbikitsa achinyamata anzake kuti adzitenga mbali pa ntchito yoteteza zachilengedwe monga mitengo. Timaonesesa kuti pa malo amene tili tikuyankhula zinthu zokhuzana ubwino osamala chilengedwe komanso kuyipa kuononga chilengedwe. Ifeso timatenga nawo gawo popanga zinthu pa ground ngati mene tabwerera kunoko lero likuzazala nawo mitengo sitimapanga izizi ku Mzuzu kunokokha komanso ngati NYCC timayendanso ma region ena ngati kulilongwe ku Blantyre kupanga kuzala mitengo imeneyi. Mutu wa nyengo yodzala mitengo chaka chino ukulimbikitsa njira zamakono zosamalira zachilengedwe. Chimwemwe Milulu, MBC Mzuzu. Munkhani za masewero, bungwe limene limang'anira masewero mdziko muno la Malawi National Council of Sports latulutsa mayina amene apikisane nawo pa mphoto zosiyanasiyana pa mwambo umene uchitike pa 28 February mboma la Mangochi. Praise Majawa walemba ripoti limene akuwerenga ndi Norbert Jameson. Poyankhula pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Blantyre, wapampando wa komiti yomwe yakonza mwambowu Alimbani Matola ati kuvota kwayamba lolemba pa 10 February ndipo kudzatha pa 25 February. Osewera darts Rogers Zako, Sami Muhammad wa cricket, komanso Zacchaeus Phiri katswiri kungaminyewa ndomwe apikisane pa mphoto ya munthu wamamuna yemwe wachita bwino pa masewero mchakachi. Kumbali ya timu ya dziko yomwe yachita bwino ukhala mpikisano pakati pa timu ya mpira wamanja ya atsikana osapitirira zaka 21 ndi ya cricket ya atsikana osapera zaka 19. Christina Nkwanda yemwe ni mphunzitsi wa timu ya mpira wamanjayi, Peter Mponda wa FC Pinyasa Big Bullets komanso mphunzitsi wa timu ya cricket Gershom Ntambalika ndomwe apikisane pa mphoto ya mphunzitsi yemwe wachita bwino. Pa mphoto ya bungwe lomwe lachita bwino kumbali ya masewero alimbirana ndi mabungwe a Chess Association of Malawi, Netball Association of Malawi komanso Cricket Malawi. Mphoto ya osewera wapamwamba emwe ali ndi ulumali kumbali ya anyamata alimbirana ndi Moses Misoya, Mphatso Saukire ndi Victor Chikuse, pomwe kumbali ya atsikana ndi Estelena Goli, Nancy Verani ndi Taonere Banda. Bungweri likuyembekezanso kupereka mphoto kwa atolankhani omwe achita bwino. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera akhala nawo pamwambo okhazikitsa bungwe latsopano lodziwika kuti SKC Foundation. Boma lati chaka chino liyamba ntchito yopakaphula msewu wa Thabwa East Bank mboma la Chikwawa. Boma laletsa kugwiritsa ntchito maplastiki opyapyala.
pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Omari, mwakoma nonse. From the 28th of January 2025, the new NBC experience begins on NBC TV1, and love for NBC2 on the go flourish. Get connected on the following new channels. On DSTV, NBC TV1 is on channel 260.